Yummy? Yummy ang food, anak. Oh, there's your water. Sus, Ginoo ko, Maria, Lord Jesus. Ay, sis, ka bayag sa mga anak. Saka baka mahulog yan dito. Yummy, sus, kawalhon, liwat daddy. Walhon. Yummy. Oh. Yummy. Ay, Ginoo ko ni mo, Mary. Katawa mo ganin mo anak ko eh. Katawa, buliba, ginagawa mo, Mary. Slowly lang, matukan ka ng kalaki ni mo, ha? Katawa ko ni mo anak ko eh. Jesus, Ginoo ko. Hi, Daddy. Na-eat na imong good girl anak, Daddy, oh. Daddy. Thank you. Daddy, I love you. Thank you. Ay, Ginoo ko ni mo, Mary. Ay, sauce ka, very good. Ay, das Ginoo ko. Ano yan?